Masepala wa Madibeng o sa le o itsege ka tsamaiso e e sokameng. Thebolelo ya metsi e santse e le bokoa le fa gone lefelo leno le na le matamo a le 4. Projeke ya phepafatso ya metsi e sa leng e simolola ka ngwaga wa 2014 ga ise e fele. Ke botswe ke nape bosenyi bo boleng teng mo tsamaisong ya masepala. Setso se ne se le teng fa ke gore ke mo mmapereko go itirelwa fela. Yaanong ke sona se re tshwantseng re se tlise ko bokhutlong re se fetse se sa tlhola se diragala. Go le jalo go tlhageletse ditatofatso tsa batlhankela bao ba senang dithuto tse di lebaneng ditiro tseo ba di dirang. Fela lenaane la go lekola maemo ao le setse le tsweletse. Maimane a re ga gona magato a tserweng mo dipatlisisong tse di fetileng, fela go tsewa magato ga jaana go netefatsa gore bao ba amegang ba pharwa ka dikgetsi tsa bosenyi. Molemo one motho a SABC News, Madibeng Press.